Akpe mi kado agbeŋdi kanyi na mi he mi va Avenɔ TV. Egbe nye kuɖa ale be enye dzidzɔ me nya gblɔ be nyikpakplo sia mi ka fɔ ɖe te to mɔ ƒe amenuveve me be egbe kea mi ka fɔ kple míaƒe agbedɔwo akpe ɖe leke nyikpakplo sia miakɔ atu ɖe edzi be awɔe be míaƒe asi atɔ ayi ɖe tsi dzodzodzoe ma eye nu yi ke hiã gbagbeagbã. Eŋkɔe nye Kɔmla Gbɔtsu mi le Avenɔ TV ƒe nukpɔmɔ dzi ale be gbe kuɖa nye kuɖa agbeŋudiwɔnawo yiwo ke míedo ŋugbe be míahe vɛ ne mi zi geɖea ɣeyiɣi de gaʋu la va ɖo be ŋkeke ya woa woa age ɖe gbɔwò le miaƒe xɔxɔnuwo fiasewo kple miaƒe lɔri me sia abe leke konyigba kple sia mi de dzesi ene. Gbã ma azã mɔnukpɔkpɔ tɔxɛ akɔ da akpe manya gblɔ na Mawu sodza Mawu kiti katã ɖaŋuwɔtɔ be egbe kekea eka so nyigba kple sia si menye mía ŋutɔ ƒe ŋusẽ me ye eye akpe le bubu geɖewo va ɖo gakea amenuveve ƒe agu yi ke dze ɖe mía ya wɔe bɔbɔe ɖe be nyigba kple sia mi ka le agbagbewo dome. Mazã mɔnukpɔkpɔ akɔ anyi ba na míaƒe megbedewo yi ke nye JK Xɔgli Transport Company Limited. Wonye ame yiwo ke wonye transport company nenye be ebe ne akɔ woƒe petrol alo diesel akɔ yi ɖe teƒe bubuwo Benin, China kple bubuwoa, Kumasia, evɔ tamea mɔnukpɔkpɔ su asiwò be atɔ ɖeka kple JK Xɔgli Transport Limited tɔwo wo dome gbene vevi ɖe. Me zã mɔnukpɔkpɔ gakɔ nyi ba na tɔgbigã dɔglo Anuma adelia me ke nye Avenɔ Traditional Council tɔ ƒe president ale be egbe ŋkekea mi zã mɔnukpɔkpɔ tɔxɛ kɔ do dza kple wezɔ nɛ eye bia be Mawu sodza ŋutɔ wa a alé eƒe agbe ɖe te. Nenema ke tɔgbigã Aɖameɖaŋku ewolia tso Hlẽfi Agboɖawo ƒe fiagã mi nyi ba nɛ tɔxɛ ɖe. Mama Yashiɖi etɔ̃lia nyɔnufia na avenɔwo mi nyi ba nɛ. Mama hã bia tso esi be woa ɖe afɔ le ka dzi ne mi be gbe ƒe wɔna hã wòate ŋu aɖo mia gbɔ. Nenye be gbe nye zi gbãtɔ wɔ ɖeka kple Avenɔ TV ƒe nukpɔmɔa, mabia tso asiwò be ayi ɖe Facebook alo hã share page kple nɔviwo. Facebook la, Avenɔ TV, wò hã nàna nɔviwo nenya be enya nyui aɖe va be Avenɔ TV ya, mía ŋutɔ mía tɔ ya, mina míawɔ wòanyo ƒe wɔna ye wònyo be wò hã àte ŋu akpɔ gome le eya kple bubu geɖewo me. Àte ŋu ayi ɖe YouTube Ne nya type Avenɔ YouTube ko la ya kple bubu geɖewoa, ele bɔbɔe ɖe be asiwò ate ŋu ake ɖe mía ŋu alo akpɔ mí le egbe ƒe wɔnawo dzi. Ke mage ɖe míaƒe ŋugbledenya alo motivational messages siwo ke mekɔ vɛ ne mi le Dzoɖa ŋdiwo kple Kuɖa ŋdiwoa. Egbetɔa ele gbɔgblɔ be Wake up with determination, go to bed with satisfaction. Eye nya ɖe yi ke do mo ɖa nenye be èlé ŋku ɖe enya ya hã ŋua, ebe nenye be èfɔ le aba dzi kple tameɖoɖo aɖe be yeazu naɖe le ŋkeke ma, Nuwuwua eke dzidzɔkpɔkpɔ ye akɔ yi ɖe aba dzi ava mlɔ anyi. Nenemae motivational message ya le gbɔgblɔm ne mí ŋdi ya tɔxɛ ɖe mía ame yiwo ke ko fɔ ko womenya nuka tutu míawɔ o. Ale be taɖodzinu aɖeke hã menɔ mía si tso ŋdi kaka va ɖo ɣetrɔ me oa, fia eme la akpɔ be míkɔ hũɖeɖe, dzikpekpe kple helehele yɔ akɔta ne mí hafi míava mlɔ anyi. Eya kple bubu geɖewo awɔe be mímate ŋu anɔ agbe didi hafi aku le anyigba ya dzi o. Eya ta ɖo ŋkui be nenye be fɔkua, edze be nya adzɔgbe ɖe sia ɖe be yeakɔ tameɖoɖo aɖewo kɔ da ɖe anyi, yi ƒe ɖoɖo yiwo ke dzi yeazɔ le ŋkekea me. Ale fiẽ ma anɔ nu kom, anɔ aseye tsom le Aƒetɔ la me be enyo na wò le ŋkekea me. Dze agbagba nàɖo ŋku ema dzi. Ele bubue nye be, 10 years from now, make sure you can say that you choose your life, you didn't settle for it. Eye nya ɖe yi ke hã meka ɖe edzi ŋugbe kple sia míagakɔ yi ŋugble me yi. Ele gbɔgblɔ be ɖoƒewo ne ɖokuiwò tso le yi va ɖoƒewo vɔ megbea, ele be nàte ŋu aka ɖe ɖokuiwò dzi kple dadatɔe be agbe yi ke nɔa yi ŋutɔtɔtɔtɔtɔ ƒe agbe wònye. Yi ŋutɔ ƒe ʋiʋli nyui la yi ke ʋlia, eya awɔe be agbe ma su yi si. Menye be ɖewomahiã teƒe ɖe koe ayi tso koe yi hã va tso abo ɖo ao. Medze be nàva tso abo o. Ele be na agbea nenye wò ŋutɔ tɔ. Enye ŋugbledenya vi yiwo ke medie makɔ he ɖe nyigba sia gbɔ hafi mia anɔ ŋu kɔsra me kpɔ ɖa be leke kɔsra ƒe ɣeyiɣiwo akɔ yi ɖe mi. Mɔzɔzɔwo le kɔsra me ɖi. Eleke nyigba sia miekɔ le zɔge ava ɖo kɔsra ƒe nuwuwu. Enye nya nyui ɖe yiwo ke madi be akɔ de ŋugbledede me. Mía aɖe zɔ kpata ayi ɖe edzi. Egbe hã nya nyui yi ke li nye be míaxɔ nyadzɔdzɔwo avenɔ TV ƒe. nyadzɔdzɔwo yiwo ke ko ƒe ŋugbe mído ɖe mia egbea adze egɔme tika ɖe ŋutɔ. Ale be tɔwɔ koe nye be anɔ míakpɔ le Avenɔ TV kple susu ɖeka vetɔ ya be nenye be nyadzɔdzɔwo va ɖo koa, enumake enumake axɔe kple alɔ ve. Gake ya mí le agbagba dze gba ho lililili age ɖe mía Soga kɔƒe nutoa me eɖe Dabala yi ke nye South District-a mía age ɖe eteƒe ma ade ɖa ɖe te na woƒe mɔmefia ne South yi ke nye Honourable Emmanuel Agama. Tsɔkpe mi se be dukplɔla His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ge ɖe Volta nyigba dzi ale be eva tso avɔ ɣi le esuku yi ke nye míaƒe aƒu gã dzi srafowo ƒe suku hehexɔƒea, eva ʋu suku ma nu tsɔke va yi. Ale be meka dzi nye dzidzɔnya blibo ne mí amuganutoɔ, ale míadze agbagba ɖe sia ɖe míaxɔ eya kple bubu geɖewo tso bubutɔ agama gbɔ. Eleke nɔnɔmeawo kɔ yi? Ɖoɖo kawoe, viɖe kawoe míate ŋu akpɔ tso president ƒe commission ya me? Eye akpe edze abe míaƒe asi ke ɖe Bubutɔ Emmanuel Agama mɔmefia na SAF tɔ ŋu. Eyo Honourable míeda akpe na ɖe woƒe ɣeyiɣiwo ta ele Avenɔ TV ƒe nukpɔmɔ dzi. Yo, akpe. Honourable, etsɔ ke va ya nyadzɔdzɔ ƒe nyatoɖemekpa dzi ɖee fia kɔtɛ be dukplɔla His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ege ɖe SAF tɔ ŋu ale be Etsɔ avɔ ɣi le míaƒe aƒudzisrafo ƒe heƒe yi ke wotu nye Naval Academy le nutekpɔa. Etsɔ avɔ ɣi ale be dukplɔla gblɔe be. Suku ya ƒe hehea awɔe alo ado ŋusẽ mía nɔvinɔvi yiwo ke nɔ aƒu dzi ƒe asitsa yi ke nye asi manyomanyoe tsatsa kple tɔwo kple nu bubu yiwo katã wɔe be míaƒe amu dzi alo aƒua dzi ƒe tukaɖa kple kplamatsɛwo vana. Suku ya awɔe ahe kɔfia kɔtɛ be nɔvi geɖewo woakpɔ ablɔɖe me anɔ be nenye be woka yi ɖe eƒu dzi be ne yewo da aɖe lã hã, eya kple bubu geɖewo anɔ bɔbɔe ɖe na wo. Le woƒe nukpɔkpɔ ti nua, afɔ ke dukplɔla ɖe tsɔke va ya, nu kae wòahe vɛ ne Saftɔwo nutoɔ kple Amuga nutoɔ katã? Akpɔ ƒe nukpɔkpɔa do gbe ɖe woƒe nyasela. Eva kɔ avɔ le míaƒe asrafowo nɔ etɔ dzi bena míaƒe dedienɔnɔa woƒe heheƒe. Magblɔ be heheƒea de anɔ alo mɔnukpɔkpɔ lia ma axe na mi le ɣeyiɣi me. Gbãtɔ nye the School of Maritime Operation Supply Application School, Marine Engineering and Electrical Applications School, the Recruit Training School, Special School. Ati nyɔnu atsɛ ɖe ɖe da wo wokpɔ hehe be le ƒe ŋutome. Ale be viɖe nua he ve ne miagba ne miabi ɖe asrafowo le dedie abe wodze be woawɔ nu baɖa alo woaɖo susu va vɔvɔ̃ menɔ wo me. Enana be míaƒe security situations are improve míaƒe nutowo me. Evelia, edɔ wɔna geɖe hena vɛ le míaƒe nutowo me hena míaƒe asitsanyawo kple viɖe tso míaƒe ŋkekeawo me. Elabe sukuawo ɖo fia ekpɔ dzi le ŋu ale be mía tɔwo le. Nuto mawo me si ke woado ʋu hafi ava kɔdzi le Sukakɔƒe du me. Mɔnukpɔkpɔ le be woada ɖe kɔdzi le fi ma. Azɔ míaƒe ɖekakpuiwo kple ɖetugbuiwo woado woakpe ɖe asrafo ƒe nyama woda míaƒe kuta ale be woƒe dzimeviwo akpɔ gome axɔ hehe. Ale be enu ya enye nu si nutekpɔ ŋutɔ ma enye nya nyui alo enye nu yi viɖe geɖe atso me na mí akpɔ. Ɖoɖo ya mea ɖe South Tɔŋu yi ke nye woƒe district yi ke dzi le efiaɖulia viɖe gobi ɖe va na míaƒe South Tɔŋu ŋutɔ ŋutɔ tɔtɔtɔtɔa hafi wòanye amogã nutowo katã. Ao, edze abe míebu bubutɔ Emmanuel Agama, ame yi ke nye mɔmefia na SAF-tɔ ŋu, eyae nye ame yi ke míenɔ nu ƒo kpli tso le ke dukplɔla etsɔ ke va ya ege ɖe SAF-tɔ ŋu ale be nu yi wɔ nye be woɖo suku aɖe yi ke wova ʋu nu, wotui ale be va ʋu suku ma nu yi ke nye Naval Academy. Enye teƒe ɖe yi ke míaƒe aƒudzisrafowo woƒe heƒe Ale be heƒe ya enye heƒe ɖe yi ke wowɔ kple susu be wòato ade míaƒe nɔvinɔvi yiwo ke nɔ asi tsa to aƒu dzia. Zi geɖe míekpɔ nu nukpekamewo kple nuklinu yiwo ke mɔ doa to. Zi geɖe ne woyia wobe aƒu dzi eŋu bubu aɖewo va le lãwo ɖe le míaƒe aƒuwo dzi kple tɔwo. Enye kplamatse. Ame geɖewo hã wobui be ɣeɖewoɣia amewo zã aƒua dzi ekɔ nɔ nu gbegblẽwo wɔyi. Ekɔ nɔ enu manyatalenuwo, ehlɔ̃donuwo wɔmee. Ale be Yakob bu geɖewoa, edukplɔla ɖee gblɔ be, Nenye be suku ya ye woʋu nu fifia wòdze dɔ wɔwɔ ko la, anɔ hehe na kple susu be mía viwo ate ŋu anya nu yiwo ke wobe technology, enu yeye kewo nye susu ɖaɖɛ be nuwo yiwo ke ate ŋu akpe ɖe mía ŋu be míabe aƒo wo dzi anɔ dedie ɖa. Woana heƒe mawo katã mía viwo. Ele vevie ɖe ale be míaƒe mɔmefia le na mí se gɔme be anye nu yi ke ahe viɖe geɖe akɔ va na Safton kple Amuganuwo tome. Mída akpe ɖe mi, mí, mí gale mɔ kpɔm be míagagbɔ atsi aka kplii nenye be ɣeyiɣi bubu su mía si. Gake hafi míawɔ ma, míaxɔ dometsotso kpui aɖe. Ne mítrɔ gbɔ va, míaxɔ yevuwo be News in Brief, míaxɔ nyadzɔdzɔwo yi ke nye agbeŋdi. Avenɔ nyadzɔdzɔwoa, woahe vɛ ne mi enumake enumake ale be míafo George, enye ame yi ke awɔ ema ne mí kpata. Eya ta nɔ mɔ gbɔ, mègayi teƒe ɖeke kura o. Míatrɔ agbɔ va, ke míatu ɖe míaƒe nyadzɔdzɔ yiwo keke ado mo ɖa, míatu ɖe wo dzi na mi. Medo wòe zɔ na mi va Avenɔ TV Agbeŋdi Nyadzɔdzɔ. Ŋkɔnye nye Yao Dzɔgbenyɔe Bonsu, ameke ahe egbe Agbeŋdi Nyadzɔdzɔ ave na mi. Míayi dzi kple míaƒe tanyawo le agbeŋutinyadzɔdzɔ la me. Dukplɔla xoxoa John Dramani Mahama dze eƒe ŋkeke ene ƒe mɔzɔzɔ me yi ɣetoɖoƒe nutoa me. Sewɔtakpekpemenɔla na Amugã ɣetoɖoƒe nutoa me Aƒetɔ Bobonatɔ Emmanuel Bedzra ɖe eƒe agbalẽ si wòɖe ŋkɔ na be Subɔvi Nyuie kple NDC Dunyaheha ƒe Hoʋiʋli Hena Dziɖuɖu. Duteƒenɔla na UPP alo Unity Progressive Party ƒe zimenɔla Aƒetɔ Odike ƒo fi de EC kple NPP ƒe dunyaheha be womeda asi ɖe yewoƒe ahoʋiʋli dzi o. Míage ɖe míaƒe nyadzɔdzɔ me. NDC dunyaheha ƒe ezimenɔla bubunatɔ Richard Mensah ƒo nu hegblɔ be dukplɔla xoxoa Mahama adze eƒe ŋkeke ene ƒe mɔzɔzɔ me le ɣetoɖoƒe nutoa me eye atsa le akɔdaƒe wuiadre yiwo ke le nutoa me axlɔ̃ nu dumeviwo kple fiawo kple ame tsitsiwo bena woaʋli ho ada akɔ na NDC dunyaheha le December ƒe ŋkeke adrea me bena yewoaxɔ dziɖuɖu ava yi ŋgɔ yi dɔ yiwo ke gɔme yewodze hafi wòtsi mɔ dzi la dzi. Sewɔtakpekpemenɔla na Amugã nutoa me ɣetoɖoƒe do boblo eƒe agbalẽ si wòɖe ŋkɔ na be Subɔvi Nyui kple NDC dunyaheha ƒe ahoʋiʋli hena dziɖuɖu le December ƒe ŋkeke adrea ƒe kɔdada me. Eyi dzi egblɔ be agbalẽ ya awɔe be yewo abe dunyaheha enea, yewoaxɔ dziɖuɖu be ŋgɔyidɔ yiwo ke gɔme yewodze le Amuga ɣetoɖoƒe nutoa mea ate ŋu ayi dzi. Aƒetɔ yi ke le nyateƒe na UPP dunyaheha eƒo fi de Yisi ƒe Yisi ƒe amegã be meda asi ɖe yewoƒe ahoʋiʋli yiwo ke wòle be yewoaʋli le December ƒe ŋkeke adre la dzi o. Eyi dzi egblɔ be ɖee NDC, NPP dunyaheha kple Yisi ƒe amegã wokpɔ be dziɖuɖu ava su yewo si eya tae wogbe asidada ɖe yewoƒe akɔdada la dzi. Yisi va ɖe nu gɔme ku ɖe taɖodzinu yi ke ta medi be ahoʋlila yawo woakpɔ gome le woƒe ahoʋiʋli la me le December ƒe ŋkeke adrea dzi o. Eyi dzi ye gblɔ be dunyaheha yawoa, agbalẽ yi ke wòle be wòanɔ wo si hafi ne woaʋli ho la, mede tututu o. Aɖewo le eme be wo wokɔ ŋkɔ bubuwo alo signature bubuwo, míagblɔe nenema, kɔ da ɖe agbalẽawo te yi ke wɔe be nu yi ke wòle be woakpɔ anye taɖodzinu pɔtee be woatsi tre ɖe edzi aʋli ahoa mede tututu o. Eya ta wògbe asidada ɖe woƒe ahoʋiʋli la dzi le December ƒe ŋkeke adrelia dzi. Akpe na mi agbeŋdi nyadzɔdzɔ ƒe nuwuwue nye ya. Míayi edzi axɔ mía nɔvi be wòava ayi ɖe egbe wɔnawo dzi na mí. Enya ame yi ke he agbeŋutinyadzɔdzɔ la vɛ na mi ŋkɔnye nye Yao Dzɔgbenyuie Bonsu. Masa gure. Gure gure. Oleke ne tsi megbe ŋunya la. O masa mele kuku me ɖe dzi ŋgɔ le filling station. Me ma da mia fi ma va kɔ. Na me kɔ ko kere mie tso. Leke me gblɔ nu tso amidzraƒe ma ŋuti. Nye me gblɔ nu va fi ma wo tsaka na mia kple mɔmemiwo katã. Ta ne be adza mia va JK kɔ be Sanko Company Limited. Masa dzi ŋgɔ lia ko be dza mia le na. Eyi ma gbɔ ko hafi le gaxɔ be ƒoƒo ɖe kotoku me. Wo ʋegbe dom wo le ɖa. Hɛ? Ke enya nyɔ aƒetɔ me nya gblɔm ko ʋegbe dom le ɖa. Enya be ami mo dzedze ɖe engine ma ye mietsɔ kpe engine va ŋutɔ ye me. Na le afɔ le wote afɔ ɖe me be Sefo bring the key. Tso safia ɖe ma. Oh! Master, I beg you. If I give you the key, hungry go catch me pass my pikin for house. I beg you. I beg you. Eya ta ne èdi be yenye ʋudɔwɔla le be yeƒe ʋu ƒe engine nedo dzi vɔ, va dze ami le JK Public Transport Company Limited. Woƒe amidɔ amidzraƒee ne Shirley ene le Akatsi dua me ŋutɔ kple xeya le Bypassa le emɔ yeyea to ɖaa. Fi ma ko nàte akpɔ ami gbagbewo le adze vɔ wometsaka na woƒe ami ƒe ɖa o. Master mesi. Ok. Mesi. Nyemagadi kpɔ dzi anyiga. Ŋuti le tsaka nam sia. Yo, akpe eh, miawoe trɔ gbɔ va Avenɔ TV ƒe nukpɔmɔ dzi mi le ale be manye eh, boblododo tɔxɛ tso JK Xɔgli Transport Company Limited tɔ gbɔ ale be mía nɔvi nɔvi yiwo ke le eh, Sogakɔƒe, Dabala, ame yiwo ke le Dzodze, Tadzeʋu kple teƒe bubuwoa, miate ŋu awɔ ɖeka kple eh, Shell Filling Station ke le eh, Akatsi ale miakpɔ mɔmemi nyui adodoe yi ke womekɔ ati eh, bubu ɖeke alo ami bubu gbegblẽ ɖeke kɔ tsakɛ oa, xe agblẽ míaƒe ʋu ƒe engine oa, teƒe ma ko àte ŋu akpɔe le. Ele vevie ɖe be eh, ewɔ ɖeka kpli mí. Mía aɖe zɔ ayi ɖe edzi. Meƒo tsi abɔta na eh, Yao Dzɔgbenyui Bonsu. Eya he nyadzɔdzɔ mawo ɖo ɖe mí mía gbɔ kpata ale be eya kple bubu geɖewoa woanɔ mía gbɔ ɖo tso ŋkeke me yi ɖe ŋkeke me. Mía aɖe zɔ kpata. Míese be dukplɔla eh, xoxoɔ yi ke nye His Excellency John Dramani Mahama ege ɖe eh, Western Region nutoɔ me ale be le eƒe ŋkeke ene ƒe mɔzɔzɔ ma, eɖee gblɔ be ewɔ nublanui eye wòwɔ nuku be nyadzɔdzɔdɔwɔƒeawoa, wometa le nume ku, womele biabia tso dukplɔla yeyea si be eƒe numekuku wòate ŋu ayi dzi o. Enya anye ŋukpenya blibo ŋutɔ yi ke na former President John Dramani Mahama he ɖe dutoƒo. Ele gblɔ be media not holding Akufo-Addo accountable enough. Enya ɖe yi ke dukplɔla xoxoɔ he ɖe dutoƒo. Gake ne nye mí lé ŋku ɖe eŋua, nyadzɔdzɔdɔwɔƒeawo ɖe, eleke míkɔ le enya ya bia Nana Addo tso ga yiwo kɔ va do be ne wokɔ wɔ dɔ ŋgɔyidɔwo le Ghana dukɔ me ɖe, eleke míle nu ƒo tso ŋui? Ɖe míle biabia be ne woawɔ akɔnta ne mí tso gawo ŋu alo ɖeko mízi koa? Enye nya ɖe yi ke former president ehe ɖe dutoƒo etsɔ ke va yi ale be nye dzikpekpe be nya be nyadzɔdzɔdɔwɔƒeawo woɖe asi le Nana Addo ŋu mele nume ku kpli be woawɔ akɔnta dedie ne mí o. Teƒe bubu eyi ke míaka alo nyadzɔdzɔ bubu yi ke ka do mo ɖa enye Marike Gani disappointed in disqualification by Electoral Commission. Enye nya ɖe yi ke hã va tika míese be eyi me ke ko wodoa asi míaƒe dunyaʋliha aɖewo yiwo ke be yewo be yewonye dukplɔla. Míse be woɖo asi eɖewo dzi ale be nye dzikpekpe. Míse le nyadzɔdzɔ me va yi be wobe ɖewoa woƒo fi kɔ de EC alo míaƒe kɔdadɔwɔƒe dzikpɔla be nu ka tae woɖo asi yewo dzi ɖa. Enye nya ɖe yi ke edo mo ɖa. Maxɔ etsɛ nye ƒe susu kple colleague nye ƒe susu kɔ kpla ne nɔnɔme yawo. Dzɔgbenyui. Ah, ele ke ewoe zɔ. Yo. Ame ka dze gbe nye zi gbãtɔ ge ɖe Avenɔ TV ƒe kpɔlixɔ me. Ŋutɔ ŋutɔ ŋutɔ. Ele ke kɔ kpɔe, ele ke emi le adzɔge le Avenɔ TV kpɔa, ele ke wòkɔ, ele ke mi kɔ le kpɔe kple eme ke va wɔ ɖeka kple mi gbea, gbedeasi ka le asiwò ne míaƒe nukpɔlawo? Oh, gbã me do gbe na míaƒe nukpɔlawo katã, efiawo kple ame tsitsiwo pete. Avenɔ TV-a, míenɔ mia kpɔ, míenɔ mia ŋkɔ se, egbe me ge ɖe mia dzi. Akpe, miele, miawoe le dɔ wa. Miawoe le dɔ wa. Yo, akpe. Tsekɔa mi se be dukplɔla eme ke wòle eƒe tsaɖiɖiwo wɔ, ŋkeke ene ƒe tsaɖiɖiwo le Western Region nutoa mea, eɖee gblɔ be mía nyadzɔdzɔdɔwɔƒeawoa, womele biabia tso dukplɔla Nana Addo Dankwa Akufo-Addo si be wòawɔ akɔnta tso ga yiwo ke taflatse wodo ɖe Ghana ƒe ŋkɔ ma. Mí mele biabia yi me kpɔ mí le agbagba dze be mía abia tso Nana Addo si be nu yiwo ke nye ga yiwo ke wòxɔa ne wòawɔ akɔnta ne mí o. Eleke ekpɔ tso former president ƒe enya yi ke wòhe ɖe dutoƒo ma? Ɖee wòfia be mía nyadzɔdzɔdɔwɔƒeawo mele wɔwɔ loo alo dukplɔla ŋutɔe mena mɔ be ne woku nu me kple yiwo kɔ kpla ne gadodoa oa, aleke wòkɔ le gbɔwɔe? Lé kpɔ. Ah, nɔvinye, akpe. Eh, dukplɔla nya gbɔe. Enya le eme pɛpɛpɛ be eh, mía nyadzɔdzɔ dɔwɔlawoa, wometɔa gena ɖe enuwo to me aku nya me kple míaƒe dunyahehawo kple ame yiwo ke le ŋgɔ na mí o. Enye nu yi ke le eteƒe tutututu. Gake eh, biabia nye be, nenye be nyadzɔdzɔdɔwɔla aɖe atso abe yeage ɖe dukplɔla aɖe dzi alo yeage ɖe dunyaheha aɖe gbɔ ne yeabia gbe ɖe, ɖe woɖena mɔa? Enu gbãtɔe nye ma. Enuwo le yevowo be protocols. Ele be nàto emɔnu geɖewoe woakplɔ to fi, akplɔ to fi, akplɔ to fi me ɖa hafi nàva ke ɖe eŋu. Eya ɖewo gɔ̃ hã la. Womele klalo be ne yewo ɖe nume ku ɖe enu yi ke ta neva ŋu. Ne yi ɖe wo gbɔa, alo be woado dziku alo woagblɔ na be mɔɖeɖe meli o, ke wotso dzo le yewo gbɔ. Ta eyi ke edunyahexea ŋutɔ alo míatɔ ŋutɔ yi ke nye Ghana dukplɔla ŋutɔ kpɔe be enye ɖoɖo na alo enye se be nyadzɔdzɔdɔwɔlawo woatɔ age ɖe yewo dzi aku nya me kpli yewoa, ke ma le be míaɖe afɔ ma. Ele veve ɖe. Ele veve ɖe. Meka dzi be nu ma nye nuklinu na nyadzɔdzɔdɔwɔƒeawo be tsitsiawo gblɔ be ame ŋutɔ kɔ ta da ɖi hafi woko nɛ. Nenye be president alo ame yi ke nye míaƒe dukplɔla kple eƒe ŋutimewo womeʋu mɔ be ne nyadzɔdzɔdɔwɔlawo no ge ɖe yewo dzi ne woxɔ numekuku ɖeka eve etɔ̃ kple yewo o. Ame ka dzi be manɔ bɔbɔe ɖe ne nyadzɔdzɔdɔwɔla aɖeke be wòate ŋu age ɖe woƒe Flagstaff House alo Jubilee House awɔ numekuku kple wo. Gake míele mɔ kpɔm be freedom of speech alo agblɔɖe gbadza woaƒo nu maƒo nu ƒe ɖoɖo yiwo ke me míele fifia ate ŋu awɔe be ade mía dzi be dukplɔlawo ana mɔ be míage ɖe woƒe fiasawo me ale be míate ŋu axɔ numekuku ɖeka eve etɔ̃ kple wo. Eyo akpe le bubu mea míse be NDC's position on ballot shows God ordained second coming of Mahama. NDC wotɔ ƒe nya hã wohe ɖe dutoƒe ale be nenye be elé ŋku ɖe nya wole gbɔgblɔ be ballot box ŋutɔ ma wova ɖe gblɔ ne mi mi se le tsɔke va yi be ɖoƒe yiwo ke le míaƒe dunyaʋlihawo si ekɔ kpla ɖe ballot box nenye be ekɔ da ƒe fiwo xe akpɔ partiwo kple woƒe nunɔlawo lia ele pepa dzi ale be teƒe evelia esu NDC si ale be eyime ke Sami Gyamfi enɔ enu ƒo kple nyadzɔdzɔdɔwɔlawo tsɔ egblɔe be enɔƒe evelia ƒe ɖoƒe yi ke NDC kpɔa efia kɔtɛ be Mawu eyra dukplɔla ma hã alo Mawu ŋutɔ ɖoe xoxo be wòaka va atrɔ va zi gbɔ zi evelia ava kplɔ mí. Eɖe ewɔ ɖeka kple susu ya hã. Ɛɛ, akpe. Woawo ƒe nugɔmesese nye ma. Eye ne míelé ŋku ɖe mexlẽ nua, mekpɔ be nyagblɔɖi ko wònye. Wokpɔ ne Èle nya aɖe me alo èle nane wɔa la, ele be etsɔmekpɔkpɔ nyuie nenɔ asiwò. Ele be taɖodzinu nyuie ɖe nenɔ asiwò be enu ma wɔɔ ye la, adze edzi na ye. Ta le NDC dunyaheha ƒe nukpɔkpɔ nua, wokpɔe bena Yesu Kristo do ŋugbe be yeyi yeagagbɔ trɔ va zi evelia. Ahaa, ta la, míatɔ dukplɔlawo ƒe Abrahama, edo ŋugbe be yeyi yeagagbɔ trɔ va zi evelia. Ta ebe vava Eƒe vava evelia, eya mi le mɔ kpɔm na ba ne wòagatrɔ va. Mawu nedo ŋusẽ be ne wòagbɔa, ne wò ne wòtrɔ va, wòawɔ ɖɔɖɔɖo nyuietɔ. Hã ne ŋgɔyido yiwo ke gɔme dzea, wòagayi dzi ne wòawu enu. Gake nenye be wòva dzɔ be ame gbãtɔwo gatrɔ va hã, ah, Mawu neve yewo hã nu. Gake míawo míele mɔ kpɔ alo dukɔ blibowo katã be be wole mɔ kpɔ na NDC dunyaheha xoxoa John Dramani Mahama be wòaganye Kristo agbugbɔ atrɔ va zi evelia. Zi evelia. Ele teƒe tututu ale be nenemae NDC tɔ de dzesi be zi evelia Yesu Kristo ƒe vava evelia nye Mahama ƒe vava evelia ale be nye ɖoɖo ɖe yi ke Mawu ŋutɔ wɔ be Mahama wòagagbɔ atrɔ va. Ale be le go bubu ma, in fact, nu yi ke gawɔ nuku ɖe nye be NPP hã yewoe nye nɔƒe gbãtɔ kpɔlawo. Ale be yi be ke woƒe agbalẽdzigla yi ke nye John Boadu woda ɖe ɖe te ne tsɔ ke va ya. Ele gbɔgblɔ be yewo hã ƒe nukpɔkpɔ tina nɔƒe gbãtɔ ƒe yewo xɔa. Efia kɔtɛ be la, nukunu kple dzesi yiwo ke wɔ yewo la, eya ta wogada yewo ɖe teƒe gbãtɔ. Ale be teƒe gbãtɔ kple teƒe evelia. Ale ke kpɔkpɔ ɖe ɖe bui be woƒe dɔ nyuiwo wɔwɔ ya wɔe be woyi ɖe teƒe gbãtɔ le ƒea. Eye ele gbɔgblɔ be the first position on ballot fantastic. In fact, ne ke xlẽ nyadzɔdzɔ xe ge ɖe anato me nea, ele gbɔgblɔ be la, enu yiwo katã xe yewo wɔ le ɣeyiɣi vi yi ke me yewo xɔ dua le former president Mahama sia, eyae fia be yewo ka kpɔ nɔƒe gbãtɔ. Ah, yewo hã woƒe nukpɔkpɔ tinue nye ma be nɔƒe gbãtɔ yewo gaxɔa, yewo agaxɔe. Ah, ele eme baa be ate ŋu adzɔ gake ne míelé ŋku ɖe eme abe Biblia ke gagblɔ tsɛ be la, ame gbãtɔ agatɔ atrɔ zu mlɔetɔ faa. Gake wo katã hiã ne edɔwɔwɔ vevie. Aha, menye be míegaɖo akɔdaɣi ɣeyiɣiwo vɔ ko le koa, woava nɔ nyagblɔɖiwo gblɔ na mí, ava nɔ nu me vivim na mí. Ne míegakɔ ɖoƒee na wo vɔa, woava nɔ nu yi ke. Xe dze woawo ŋutɔ ŋu wɔ. Gake abe ale yi ke wogblɔe be nɔƒe gbãtɔ, Mawue kɔe kɔ na yewoa, ah, Mawu na ne, nena ne wòava eme na wo. Ɛ̃, eye ne wogagbugbɔ, wotrɔ va alo woga maintain seat zi evelia, ne woayi dɔ nyuie dzi. Eyi ke woawo ŋutɔ be yewodze egɔme. Gake míawo hã míele Mawu ƒe asinu kpɔ. Yo, akpe. Meka ɖe edzi be ne mí ɖe zɔ xe yi ŋgɔa, wona nyadzɔdzɔwo, wona ele ke ɖoƒeawo kɔ li ne parties wo katã. Party woame 20 eye woe kpɔ dzidzedze ale be woɖo asi eɖewo dzi be womedze o. Ale mí le agbagba ɖe sia ɖe dze mí kpɔe ɖa be ne ekpɔ analysis-a, ele gbɔgblɔ be NPP xe nye New Patriotic Party-a, eya nye nɔƒe gbãtɔ le míaƒe kɔdagbalẽa dzi. Eya ta ne eyi ɖe kɔdagbalẽa dzia, le 7th December alo ƒe dzinu 20 ƒe ŋke adregbea, ade dzesi nɔnɔme yawo, ŋkɔwo kple party-woa wole efiya. Ale be gbãtɔ be New Patriotic Party ya nye first position alo teƒe gbãtɔ. Evelia nye National Democratic Congress, NDC. Enye evelia. Etɔ̃lia wo nye Ghana Union Movement yi ke nye GUM. Aha, yewo nye nɔƒe etɔ̃lia kpɔlawo. Gake ewɔ nuku, yewo me, womekɔ nya ɖeke kɔ va kɔ kpla na woƒe nɔƒe etɔ̃lia haɖeke o. Gake míele mɔ kpɔm be leke wòava yi. Woakɔe va adza be yewo kusekuse ɖe yewo ta. Kusekuse ɖe yewo ta. Ale be enelia, woawoe nye Convention People's Party, wonye CPP tɔwo. Yewo le nɔƒe enelia le míaƒe ballot paper la dzi. Ghana Freedom Party ke nye GFP ye woe kplɔ wo ɖo nye teƒe adelia xɔlawo. Ale be teƒe adrelia nye Great Consolidated Parties, People's Party ke nye GCPP ye woe kplɔ wo ɖo nye teƒe adrelia. Enyilia tɔwoa nye All People's Congress APC ke nye Ayariga ƒe party. Ale be etsɔ ke va yia eme ke wode ɖa ɖe te na Ayariga eƒo nu geɖe be la nu yi ke tɔ dzɔ ne womu zi na NDC kple NPP No kɔ Ayariga kɔ vɛa, eƒo nu le Angel TV tsɔ ke va yi ne nye mi nya ta kpɔ gake ne nye kpɔe akpɔ be ehã dze agba ɖe sia ve ne agblɔ be nu yi ke yewoate ŋu awɔ abe party ene. Eke Liberal Party Ghana yi ke nye LPG ye wotsɔ wo va, People's National Congress enye PNC ye wotsɔ va, Progressive People's Party PPP wova, National Democratic Party ke nye NDP eyi ke nye former president Rawlings esrɔ̃a etɔ wokpɔ nɔƒe wu ɖekɛlia ale wuievelia enye independent candidate heva ale be nenemae wòkɔ yi. Ɖe ebui be ame yiwo ke womeda asi ɖe wo dzi be ne wokpɔ gome le hoʋiʋlia mea, enye tagbɔsesẽa? Egblɔe le nyadzɔdzɔ me be ame ɖewo le fi ƒo de EC alo míaƒe kɔda dɔwɔƒea dzikpɔla be manyo na wo o, manyo na NPP o. Nenema wòadze be ne wòava yia? Ao, e, le taflatsedodo me, nenye be míelé ŋku ɖe nuwo ŋua, e, woawo hã wodze woƒe agbagba ƒe, gake me, me, mele be nenɔ sigbe o. E, criteria le yevogbe me wogblɔ be criteria alo ɖoƒewo li, afɔɖeɖewo li yiwo ke wòle be nàzɔ ɖe edzi. E, yevo gblɔ be standard, efia be ɖoƒe aɖe li wòle be nàɖo alo wò nu yiwo ke afia be nènye ahoʋlila vavãtɔa naɖo. Ta ne meɖo teƒe ma o eye wogblɔ be o meɖo o ta mate ŋu ade oa, nyemeka ɖe edzi be anye nu yi ke ahe masɔmasɔ ɖeke akɔ vɛ alo ava yi ɖe fiƒoƒo ɖe ahe vɛ ƒeƒe o. Ahan ta leke wowɔea, wowɔ etɔ sinu gake Efima agbagbadzedze menyo kura o. Meka ɖe edzi be nenema tututu ye. Ale be nenye be èlé ŋku ɖe nyadzɔdzɔwo ŋu akpɔ be mehiã ne fiƒode o. Gake ya nenye èkpɔ amegã Gani hã wa, enɔ gbɔgblɔ be yewoƒe yomedzelawo ne wolé dzi ɖe ƒo, yewole agbagba ɖe sia ɖe dze be ne yewokpɔe ɖa be mɔ ka dzi yewoado to ale be nu ka yewoate ŋu awɔ. Menya ne mɔnukpɔkpɔa katã su wo si be ne wona mɔnukpɔkpɔ bubuwo be ne wogbɔ trɔ va. Ne yewo hã ne wova wɔ woƒe ɖoɖowo ale woagate ŋu akɔ wo kɔ de list me ya haɖeke o. Gake ya ede dzi ƒo na yomedzelawo be ne wodze agbagba ɖe sia ɖe be ne wolé dzi ɖe ƒo, yewole dɔ wɔ akɔ kpɔe ɖa be leke nuwo woakɔ ayii. Bubu yi ke mídze mígalé ŋku ɖo enye wobe church building collapses, one dead, Others injured enye nya yi ke do mo ɖa le Eastern Region. Wobe dziƒoxɔ woame etɔ̃ ƒe sɔlixɔ yi ke wotu le Eastern Region-a, wobe kaka. Ale be sɔle be ŋkɔ nye Church of Prosperity. Ale be dzidzedzekpɔkpɔ be church wònyo. Agake adzɔgbevɔ̃etɔ nye xɔ xe tu la, story building woame etɔ̃a, wobe womewu nu tsã hafi wòkaka dze dzi ame ɖeka ku. Ale be ame susɔewoa woxɔ abi ŋutɔ vevie ale be wokɔ woe ɖe dɔyɔƒe. Egbã le míaƒe town planning megblɔe zi geɖe kple nenye be wole xɔ tua, woŋlɔ stop work, produce permit kple bubuwo. Gake ya edze abe nɔnɔme ma meka ɖe edzi be exɔ yi ke mason alo bigla yi ke le dɔ ma wɔa, meka ɖe edzi be exɔ hehe adodoe wɔe be alo kɔ material alo dɔwɔnu adodoe kɔ le dɔ wɔe ne be xɔ ya tɔgbi atɔ amu. Gake ɖe eleke wòle gbɔwɔe ne míaƒe gbedoxɔ mawusubɔƒe woanɔ kakaka evɔ ŋkɔ ne church nye Church of Prosperity, nudzedziname ƒe sɔli wònyo. Aƒe enuwo ke meva le dzi dze ne wɔ ɖi. Eleke eleke nu ka enya ka ate ŋu agblɔ tso akpa ya hã? Ah, nɔvinye, eh, gbã ma mado baba na eh, ƒometɔwo mm. ame yiwo ke hebu woƒe ame vevie eh, baba na woe. Gake míadzi agagblɔ be nyateƒe mea, nenye be míele míaƒe xɔwo tua, ele be míawɔ ɖe se kple ɖoɖowo dzi. Mm. Eh, nenye be teƒe yi ke ele xɔ la tu ɖa wogblɔ na be teƒe ma menyo oa, ele be nàkpɔe be na nàse nu gɔme kple ame yiwo ke hele teƒea dzi kpɔ alo ke nye town planners wo. Wowoe nye ame yiwo ke e enya teƒe yi ke nyo be woatu xɔ ɖo, teƒe yi ke tsi xana ɖo, teƒe yi ke tsi mexana ɖo o. Ta ne ele dɔ wɔa, woŋlɔ be stop work la, ele be nàyi nàku nu me. Gake e enye dzɔgbevɔ̃e be alo nuteɖeamedzi be ame geɖewo ne woŋlɔ stop work la, woyina va dana asi kotoku me ko nu yi ke wodi be ne woyi dzia, woyi dzi. Ata in fact ele be míalé ŋku ɖe enu ya tɔgbiwo ŋu be dzɔgbevɔ̃e ya tɔgbiwoa manɔ dzɔdzɔ o. Ɛ̃, míalé ŋku ɖe nu ya ŋu be dzɔgbevɔ̃e ya madzɔ kura o. Ya, meka ɖe edzi be enya ma xe gblɔa, ele be mílé ŋku ɖe eŋu. Ẽ, míesee be wobe zã nuɖuɖu alo corruption, bribe kple tɔwo nana míle agbagba ɖe sia ɖe dze be alo du, dziɖuɖu agbagba ɖe sia ɖe dze be woaɖe nu mawo katã ɖa. Gakea, edze abe kokokoa, deku gbegblẽ ɖewo gale edewo dome. Nenye be woanɔ church alo mawusubɔƒe ƒe xɔ tu Story buildings tutu ɖe edzi ɖekaɖeka 9, womewu nu hafi wòkaka. Nenye be èkpɔ nɔnɔmetataa, exɔ kaka kaka ɖo anyigba ka ɖo foundation gɔmedzekpoa dzi ye wòkaka exɔ kaka va ɖo. Ele be efia be agbagba yiwo katã tsɛtsɛ dze, sɔlemegavi yiwo kɔ dzɔ le mía si kɔ le gbedoxɔ tu katã, wo katã zu dzodzro. Ale edze míalé ŋku ɖe akpɔe ɖa be ne míle xɔ tua abe le ke dzɔgbenyui gblɔe ne míle xɔ tua, Edze míakpɔe ɖa be ɖi exɔ xe tu míele ɖi gbã teƒea ɖi etsi me ya. E, e, evelia nye be edɔwɔnu yiwo kɔ kɔ le e, exɔ tu ɖi cement nene yi me, e, iron rod nene wozã, e, kpe nene yi, eke kple tɔ mawo katã hafi míanɔ xɔ tu. Wetɔ story building. Anyigba xɔ ya e, ele vovo gake story building a ele míalé ŋku ɖe eŋu akpɔe ɖa be nu ka tututu míate ŋu awɔ be wòade mía dzi be eku yawo tɔgbea maganɔ dzɔdzɔ o. Ne míaka age ɖe bubu dzia, míse be used fridge importers to hit the streets if government fails to consider ban. Wobe woado agbo ɖe míaƒe nufafa alo fridge ketɔwo xe mía tɔwo xɔ tso abrotsi alo ƒugodo kɔ va va le dzadzra le Ghana. Wowɔe be woɖee gblɔ be dɔwɔɖuie mele Ghana o. Eya ta ne yewoxɔ nu mawo, fridge nu mawo kɔ vea, togbɔ enye fos alo yiwo ke yevuwo zã ne wokɔe vɛ hã, yewo tsɛ yewo gawɔ asitɔtrɔ le eŋu kɔ adzrae akpɔ ga ale be yewokɔ le yewo viwo dzi kpɔ. Gake dziɖuɖua be yewoado agbo ɖe fridge xoxo mawo kɔkɔ tso abrotsi akɔ va Ghana, woado agbo ɖe edzi ale be yewoa a a a a a age ɖe dutoƒo aɖe yewoƒe vevesese akɔ fia nenye be dziɖuɖua yi dzi eye wòdo agbo ɖe nu ya nu. Aleke èkpɔ tso ŋu? Gbã, Ghana fi mi ɖo fifi laa ɖe, míawo aka nɔ yevuwo ƒe nu xoxowo zã, eye wokɔ zã, woɖe asi le wo ŋu kɔ da ɖe ablotsia, míawo aka nɔ lɔ va Ghana dukɔ me fifia? Ao. Me, me, menye míawoe dukɔ yi ke dukɔ bubuwo woƒe ŋku le mía dzi eye bubu le mía ŋu le dukɔ bubuwo domea, menye míawo aganɔ edɔ mawo tɔgbi wɔm hafi o. Gake e, ame aɖe hã ƒe edɔwɔna nye ma be e, nuɖuɖu ate ŋu ayi ɖe hã ƒe dɔme. Ta afɔɖeɖe yi ke dukplɔla be yeaɖea, ele be míalé ŋku ɖe eŋu akpe ɖa be ne míeɖe afɔ ma ɖe akpe ɖe dumeviwo ŋua, amewo ƒe dɔwɔna enu atso. Ke efia be míegale mɔ na enu gbegblẽ bubuwo bena woayi dzi le dukɔ me. Ta togbɔ be menye míawoe aganɔ dɔ mawo dzi yii o gakea, ele be míalé ŋku ɖe míaƒe afɔɖeɖewo ŋu. Be afɔɖeɖe mawoa, mava wɔe be ame aɖe hã ƒe asi magatɔ ayi ɖe eƒe nu me o. Ahan. Ele teƒe. Ne, ne mía, mía, míawɔ ɖɔɖɔɖo nyuietɔ. Mm, yo, akpe. Eme ka dzi be míawɔ ɖɔɖɔɖo nyuietɔ ya nye nɔnɔme ɖe yiwo ke eh, va ale be mía axɔ eh, míaƒe lãmesẽ eh, fefenyawo yi ke nye sports eh, mía ahe hã vɛ ne mi kpokploe ɖe ale be le ema megbea míatu ɖe edzi ke eh, le nuwuwu enye be mía aƒo ta ne mi kpoe ɖe madidi o. Gake míaxɔ dometsotso kpɔe ɖe mítrɔ gbɔ va eh, míafo eh, Bright akɔ eh, míaƒe lãmesẽ fefewɔnawo akɔ vɛ na mi. Masa gure. Gure gure. Oleke ne tsi megbe ŋunya la. O masa mele kuku me ɖe dzingo le filling station. Be ma da mia fi ma va gbɔ. Ne me gbɔ ko kere mie tso. Leke megblɔ no tso amidzraƒe ma ŋuti. Nye megblɔ no be afi ma wotsaka na mia kple mɔmemiwo katã. Tana be adza mia va JK xɔ ge Transport Company Limited. Masa dzingo lia ko be dza mia le na. Eyi ma gbɔ ko hafi ne gaxɔ be ƒoƒo ɖe kotoku me. Ko ʋegbe dom wòle ɖa. Hɛ? Ke enya nyɔ aƒetɔ me nya gblɔm ko ʋegbe dom le ɖa. Enya be ami mo dzedze ɖe engine ma ye mietsɔ kpe engine va ŋutɔ ye me. Na le afɔ yewo ɖe afɔ yewo ɖe me be sefo bring the key. Tso safia ɖe ma. Oh! Master, I beg you. If I give you the key, hungry go catch me fast, my pikin for house. I beg you. I beg you. Eya ta ne edzi be yi nenye ʋudɔwɔla, ne be yeƒe ʋu ƒe engine nedo dzi vɔ, va dze ami le JK Coffee Transport Company Limited. Woƒe amidɔ amidzraƒee ne Shirley ene le Akatsi dua me ŋutɔ kple xeya le Bypassa le emɔ ye yeato ɖaa. Fi ma ko nàte akpɔ ami gbagbewo le adze vɔ wometsaka na woƒe ami o. Master, mercy. Okay. Mercy. Nyemagayi kpɔ dza yi ga. Ah, mi le tanka nam sia. Eh, wòna mi wòanya fi le tanka. Alright, medɔ gbe ŋdi na mi míaƒe nukpɔlawo. Ne mía ŋkɔ se me ŋdia alo mía kpɔma, efia be Avenɔ TV ya nele eye míaƒe lãmesẽ ƒe nyawo ƒe nyadzɔdzɔ ye nya. Ke nya me ke nyawo hege vɛ na mi ŋdia, ŋkɔnye nye Bright Atsu Agbetsise. Ke le ŋdia, enyawo le mía si zã le kevia me. Ku ɖe Ghana ƒe aboƒolawo ŋu alo xexeame godo ƒe lãmesẽ fefewɔna nyawo ŋu. Ke míaƒe enya gbãtɔe nye be, wobe National Sports Authority-a eɖe nya ɖe do go egbɔgblɔm be football club yiwo katã be yewoaze Accra Sports Stadium abe yewoƒe sports stadium ene yi ke le Premier League ya ke vava ge fia, wobe yewoaze Accra Sports Stadium abe yewoƒe home team, yewoƒe stadium yi ke nenye be yewobe yewoaƒo bɔl la, abo yewobe yewoaƒo bɔl alo yewoa host ame bubuwoa, woava Accra Sports Stadium a. Egbɔgblɔm fia be nenye be Asante Kɔtɔkɔ kple Hearts of Oak wobe yewoaƒo bɔl le afi ma alo yewoada abo afi ma, wo edzi be woaxe fe yi ke nye 20,000 Ghana cedis. 20,000 Ghana cedis. Ke wobe Asante Kɔtɔkɔ kple Hearts of Oak woe le category A yi ke nenye be woƒo bɔ abo afi ma enye 20,000 Ghana cedis. Ke gbɔgblɔm fia be nenye be Asante Kɔtɔkɔ, Accra House of Oak gabe aƒo abo kple Premier League team ma bubu aɖea, yewo yewo ɖe xemae be nye category B hafi category C tɔ hã li. Ke category B tɔɔ, wo gbɔgblɔm fia be edzi be woaxe 15,000 Ghana cedis. 15,000 Ghana cedis yi ke nye milogui xoxotɔ akpe alɔf 150 million old currency. Fifia enya nye be mi le coronavirus ƒe ɣeyiɣiwo me hafi míaƒe National Sports Authority egblɔ nya ya. Biabia gbãe nye be le eƒe yiwo va yi alo tsã ɖe leke wowɔnɛ. Tsã clubwo yi ke zãna sports stadium ma ale wɔnɛ nye be one nenye be woƒoa bɔl fi ma woƒe ga yiwo ke woxɔ tso ticket yiwo ke woɖe ma wonana 10% eye ke wokɔ xena yiwo kɔ xena fe ne stadium ma. Gake fifia ke mi le corona season me yi ke football fans wo hã wole restricted be woayi ɖe teƒe stadium kple tɔwo ye wo ga ya gblɔm fia ewɔ be ke menye ame dzi de ge o no. Ke le xema mea alo the same story a míagblɔ be GFA president Kurt Okraku egbɔgblɔm fia be enye ya ke gblɔmee National Sports Authority le fia be hafi aboƒola aboƒoƒo habɔbɔ yiwo aƒo abo le Accra Sports Stadium a woaxe fe ma enye enya yi ke ma me dzi de ge o alo ega ma esɔ gbɔ kpa ne football club bɔbɔ woaxe le dukɔ ya me. Ke ne magblɔ be habɔbɔ abo aboƒola abo me. Habɔbɔ abe woame atɔ sɔŋ woawo stadium-a zãm alo woawo gblɔgblɔ ge fia be yewobe yewoaze Accra Sports Stadium-a. Míagblɔ be Accra Great Olympics ezã ge Legon Cities FC, Accra Hearts of Oak woawoe le Premier League side me hafi Division One, Division Two kple Division One hã habɔbɔ bubuwo hã li. Ta xe menye míaƒe enya gbãtɔ yi ke biabia nye be National Sports Authority aɖe aleke susu kawoe yi ɖe xeya me hafi woagblɔ be nenye be wobe yewoaze club aɖe be yeaze sports stadium-a woaxe fe ma gbegbea? Ayo akpe. Ke míayi ɖe nya, míaƒe nyadzɔ bubu vevelia dzia, e, Thomas Partey, Thomas Partey, le ɣeyiɣiwo va yi alo kɔsiɖawo va yia, mía katã míenya be Thomas Partey ye nye ame yi ke na be fifia Arsenal Football Club-a sɔpɔtawo bɔ ɖe wo si le Ghana dukɔ me fia menye nya vi o. Nyitsɔ ame aɖewo mekpɔ social media, ame gbogbo aɖewo gbɔgblɔm fia be fifia yewo nye Arsenal supporters wo. Nye velia ɖe hã be ye nye Arsenal supporter. Nyitsɔ hã e, e, Philip Saba Philip gblɔ nam be ya fifia ye Arsenal support mele abe ŋka Thomas Partey li ta ye dzi be nɔ nɔ dzi vi aɖe gbam na ye. Enye ŋui nyateƒe nye wònye. Ne míaɖo ŋku dzia ɖe Michael Essien ta ewɔ be Ghana ame geɖewo nɔ Chelsea Football Club supportim ta ŋui wònye. Ke le eƒe kɔsiɖa va yia ye Thomas Partey yi Arsenal yi ke eƒe ga ya xɔm wòle fia ga ya wòxɔna le Atletico Madrid kple xe ya xɔm wòle fia vovototo le eme. Ebe xe xɔm le Atletico Madrid a, ne e me ɖe ne e xema kple eƒe akpa wɔme ene ya xɔm wòle fia. Ko nyitsɔ fofoa hã ɖo ɖaŋu aɖe nɛ be nenye be ewò Partey nèle England fia ye e amewo li zã, nyɔnuviwo li zã, tugbedzewo katã woli zã alo xewo míeyɔna be atiwo lia, nànya be atiwo ƒe nya megawɔe o. Mègayi nàva kplɔ nyɔnuwo ɖo o. Ne menyo o, ehe nu bubu ava dzɔ. Ebe nenye be footballawo wo wodzi ma nema dzi ma nema ko wodzi atiwo ati atiwo ƒe nya atiwo ƒe nya atiwo ƒe nya ko kpa atia mu wo. Wo ŋutɔ wotsi be yewoatia mu. Ta ye nya gblɔm no le bebeme. Ye gagblɔm no le dukɔ katã me be ɖe ne yia megava wɔ tsi ƒe nya o. Ke Arsenal ƒe Ke nyitsɔa Thomas Partey eƒo bɔl na Arsenal for the first time yi ke le Arsenal Arsenal vs Manchester City. Ke le bɔl ma mea, Granit Xhaka ye nye ame yi ke wòɖe le bɔl ma me eye wòge ɖe eme. Ke Xhaka gbɔgblɔm na mí fia be ɖe Thomas Partey ƒe Arsenal wòva fia enye nu nyui alo nu gã ɖe wònye ne yewo elabe nu yiwo ke dzi yewo dzidzim le Arsenal ƒe domea dome le aboƒoƒo mea Thomas Partey he ge vɛ na yewo eye wokpɔkpe ge ɖe team ma ŋu eye team ma nayi ŋgɔ. Ta xe mi le mía si ku ɖe Thomas Partey ƒe nya ŋu. Ke Kumasi Asante Kɔtɔkɔ wo sign Evans Adomako. Asante Kɔtɔkɔ sign new player ɖe yi nye yi ke ŋkɔe nye Evans Adomako yi ke tso Far Rangers FC. Ta enye woƒe new player. Ye nye player atɔ̃lia ke wo sign le season ya me. Ke wo hã wo mɔnukpɔkpɔ le wo si be nenye be player ya gbɔna kpekpe ge ɖe yewo ŋu gbogbo zã nenye kple su be 2021 season a Woate ŋu adze edzi na yewo. Ke ame aɖe ƒo bɔl, abo, eda abo ne Chelsea Football Club le eƒe gbogbo me. 11 years, eƒe woame wuiɖekɛ ye wònɔ Chelsea Football Club. Ke 2015 a, eyi ɖe Arsenal. Eyi ɖe Arsenal. Eŋkɔe nye Peter Cech. Ke le eƒea va yi me yi ke nye 2019 a, egatrɔ va Chelsea Football Club le technical way yi ke meganye aboƒola o gake akpekpem ɖe goalkeeper, goalkeeping kple technical side ŋu. Gake etsɔe va yia enya ɖe dzɔ yi ke mía katã wɔ ŋku na mí yi ke Chelsea Football Club yewo no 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 kɔ woƒe 25 25 man squad vɛ yi ke wokɔkɔ ga ƒo wokɔkɔ ga ƒo Premier League a wo include Peter Cech ɖe eme. Vɔ Peter Cech fia ebe retire 2018 megaƒo abo kpɔ o. Gake Chelsea fia wo le du dzi be nya dzɔdzɔm ɖe yewoƒe keeper ŋka ho azigba ŋka ŋka azigba la ŋga ho Balenciaga ho nyemenya o nya dzɔdzɔm ɖe yewoƒe keeper dzi yi ke gasiagame ko yewoage conceding gasiagame ko ao eƒe nyawo me yewo dzi dem o. Ɖe numa ta Togbɔ be yewoƒle Mendy hã, edzi be yewogahiã ne keeper aɖe yi ke le experience. Ta fifia, Peter Cech yi ke xo 38 years, eƒe 34 enyia, Chelsea include ɖe woƒe Premier League Team of the Season me. Ke etsɔe va yia Champions League football enɔ dzi yi ke teamwo da abo zã yi ke mako result-a exe yiwo ke nɔ mía sia akɔkɔ vɛ na mi. Kple egbã hã Champions League football la ega egadzi yi ge. Ke tsɔ Sevilla kple Chelsea wodo go ke wo katã woƒo dada sue, ame aɖeke medɔ ge ne nɔvia o. Rennes kple FC Krasnodar wo hã woƒo ɖekaɖeka, wodoa ge ɖekaɖeka na wo nɔnɔewo. Zenit Saint Petersburg dɔ ge ɖe kple Club Brugge wodɔ go. Club Brugge ɖu wo dzi aga woame eve, woxe ɖeka le eŋu. Lazio kple Borussia Dortmund, Lazio dɔ ge woame etɔ̃ ne Borussia Dortmund, woxe ɖeka le eŋu. Dynamo Kiev kple Juventus wodo go, Juventus ɖu wo dzi kple aga woame eve. Barcelona kple Ferencvaros wodo go, Barcelona dɔ ga woame atɔ̃ nu, woklo ɖeka le eŋu. Paris Saint-Germain kple Manchester United wodo go, Manchester United ɖu wo dzi kple aga woame eve. Ke ne ekpɔ bɔl maa, etsɔ eh, nyemenye ŋkee fu ɖe ne Paris Saint-Germain tɔwo ƒe player o. Wodzi be wonɔ advert bɔlwo ƒom, yewoa dribble ʋu kekeake ne wokɔ nɔ advert ƒom, wohe va ɖu wo dzi. Racing Bassport Liesberg kple Istanbul Kazakhstan wodo go, woɖu wo dzi, Liesberg ɖu wo dzi kple aga woame eve. Ke ne míaɖo ŋku ɖe egbea ƒe aboƒonya yi ke yi ge ma, ne míkpɔ Group A, Salzburg kple Lokomotiv Moscow wo go do ge, Bayern Munich kple Atletico Madrid wo go do ge, Real Madrid, Real Madrid heya ku heya Madrid a, heya Madrid hã eya kple Shakhtar Donetsk wo go do ge. Míwo dzi ɖu ge nyamanyama egbea menya vi o. Inter Milan kple Borussia Mönchengladbach wo go do ge, Manchester City kple FC Porto wo go do ge. Olympiacos kple Olympique Marseille wo go do ge. Ajax kple Liverpool wo hã wo go do ge. FC Midtjylland kple Atalanta hã wo go do ge. Ke xemu nye aboƒoƒo yi ke vava ge dzi le Champions League nyawo me le egbea. Ta míaƒe nyase míekpɔlawo akpe na mi abe mitse ka kpli mi le míaƒe lãmesẽ ƒe nyawo hehe na mi ene. Ke Avenɔ TV ye nye ya kpɔm mi le le agbe ŋdi. Ŋdi kanya ya mi le agbe ŋdi me. Ke nya me ke hi vɛ na mia, ŋkɔ nye nye Kofi Atsu Agbetsise. Akpe na mi. Yo, akpe, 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 ami ƒo asi kpoli loto na míafo eh, Kofi eh, atsu agbetise eya ke míaƒe lãmesẽ fefewɔnawo ƒe ne mí ale be meka ɖe edzi be eh, ele dzidzɔ kpɔ ale gbegbe be enya nyuie ɖe be yewo be yewo ƒe eh, tima egale dzi ɖu gbe eya ta ko le dzidzɔ kpɔkpɔ me eya ta dze agbagba ɖe sia ɖe be ne be yeakpɔ eh, míaƒe lãmesẽ fefewɔna dodoe abowo danyawo ko la eh, Aƒenɔ TV nye teƒe ɖeka yi ke ate ŋu axɔ nyadzɔdzɔdzɔwo katã tsoe. Míeda akpe. Mía atu ɖe edzi enumake enumake. Míese be eh, míaƒe kpovitɔwo ƒe dɔwɔƒe ele biabia tso eh, dugbadza si be woadze agbagba ɖe sia ɖe be yewoakɔ dɔme ana enutsotso hekɔkpla ne ame yiwo ke wobuna zã ɖe wo be wobe yewoawu eh, Agona West MP a ŋtsɔ wa míse be eh, Honourable Cynthia Mamle Morrison wobe ame ɖewo be yewo be yewoawui le Memleɖagbe ale be nɔnɔme yawoa wolé ame ɖewo, ame woame ene aɖewo be wonye ame yiwo ke wobuna zã ɖewo be wokɔ ɖoɖo tɔxɛ ɖe te tome be yewoawu míaƒe MP ya. Ale be le go bubu mea wogagblɔ be nenye be dukɔmevi yiwo ke vo faa hekɔ nutsotso kɔ vɛ la yewoawɔ ɖe edzi. Nenemae míaƒe kpovitɔwo le biabia tso dugbadza si. Gake biabia nye ɣeaɖewoɣi nenye be ena nutsotso ya vɔa, dukɔmeviwo hã ƒe kokoƒoƒo nye be wova na ame yiwo ke ŋu nya ku ɖi wona wonya be yewo asimasi asimasi eya va kɔ yewo kɔ de asi. Eya ta zi geɖea womedi be ne yewo kana nutsotso ma. Ke ame ka dzi kpovitɔwoa, wole kakaɖedzi nyui aɖe na mi be nenye be eva wɔ eyawo tɔgbea, womaka aɖe ŋkɔwɔe ɖe dutoƒo o. Míeda akpe. Ale be le nyadzɔ ƒe nya bubu dzi yi ke gado mo ɖa, NAGRAT demands 25% increase in base pay for 2021. Aƒetɔ Kabonu. Angel enye ame yi ke kɔ nya ma vɛ. Mí le agbagba ɖe sia ɖe dze mí tsaka kple e, aƒetɔ Kabonu gake ame ta e, míaƒe asi me ke ɖe ya nye Nagratɔ ƒe president ale be ɖi gblɔ be le ƒe 2021 mea ele be woada ɖe yewoƒe base salary dzi eye ke woa e, ada 55% dzi ale be nu da ɖe yewoƒe gawo dzi ne yewo nye yɔ teacher e, university teacher woƒe ƒe habɔbɔ alo NAGRAT eye mi wo de university ke do enye nufialawoa woƒe habɔbɔa eya kɔ nya ɖe dutoƒo be le woada ɖe yewoƒe fetu dzi na yewo 25% nya ma biɔ le ale miakpɔe ɖa be leke nɔnɔme ya kɔ yi mi di vevie miayɔ miafo kabonu gake ya mi mia si meke ɖe ŋu o nenye mia si ke ɖe ŋu le miaƒe kɔsiɖa ma mia adzagba sia ɖe mia ahe ya hã ƒe nya yiwo ke wòdo mo ɖa alo nya yiwo kɔ ɖe ɖe dutoƒo le City FM tsɔke va ya Míahee ɖe dutoƒo akpɔe ɖa be nuka tututu nye 25% yi ke di wole akɔ ŋu ne mí nenye be míaƒe asi ke ɖe ŋu. Le go bubua míese be Greater Accra NDC accuses EC of breaching rules on transfer of vote. Eha nye nya ɖe yi ke do mo ɖa. Etsɔ ke va ya wodze míaƒe vote ame yiwo ke meta ŋlɔ ŋkɔ le woƒe constituencies woa le nutoa me kpe ɖo woa, wodze egɔme Wodze transfer wɔ ale be ne ebe no akɔ woƒe vote tso egɛ le fi akɔ yi ɖe Akatsi alo akɔ yi ɖe Hlẽfi alo akɔ yi ɖe Ho na woa, wodze egɔme kple míaƒe sukuviwo kple míaƒe security personnels wodze egɔme kple wotsɔ ke va yi. Gakea NDC le gɛ le fie be habɔbɔa ele gbɔgblɔ be ɖeko wona mɔ ame ɖe sia ɖe ko le yi ko womele clearance form fill ne wo ekɔ fia be nyateƒe Wodi be ne nàxɔ transfer tso egɛ akɔ yi ɖe Hoyu alo nàxɔ tso transfer tso gɛ akɔ ɖe Kumasi ava da akɔ. Eyi nu ya nye nɔnɔme ɖe yiwo ke NDC ƒe dunyaʋliha de dzesi le gɛ nutɔ me be eme ke míaƒe DC míaƒe EC ke nye kɔda dɔwɔƒea dzikpɔla de dzesi nɔnɔme yawo be eye woa vote of transfer la woadze egɔme tsɔ ke va yi ƒe dzinu ewo ƒe ŋkeke blave gbea wode dzesi kpɔtsɔtsɔ yawo xoxo adze be wole nane anya EC nenya be Nɔnɔme mawo le edzi yi ale míakpɔe ɖa be eleke EC akɔ axɔ enya ma hã eye wòawɔ dɔ tso ŋu na mí kpata abe leke ko mí katã mídi ene. Ale be nya bubu yi ke gado mo ɖa nye be Mahama promises to give Elembele modern district hospital in next government. Egblɔ nya tsɔ ke va yi eme kɔ le Takoradi nutoa me le Elembelea. Ede dzesi nɔnɔme ya gblɔ be yeatu kɔdzi ŋkuʋuʋui kɔdzi yeye tsɔe na wo kple susu be woƒe kplamatsɛwo le kɔdzi ƒe dedeƒenyawo ma edzi aɖiɖi akpɔtɔ. Nya ya hã dukplɔla xoxoa His Excellency John Dramani Mahama eka do ŋugbe etsɔ ke va yi. Ale be ŋugbedodoa meka ɖe edzi be eyae nye kuxi fifi laa. Nenye be míaƒe party nunɔlawo do ŋugbe ne dukɔmeviwo eye womeva wɔ ɖe edzi oa, ke boblododo dzɔ. Amewo be no ele be ne yewo ɖe yewo ɖa le zi dzi gɔme do ŋugbe ne yewo mewɔ ɖe edzi o. Eta nyi ma ƒo koko ne míaƒe dunyaʋlihawo be nenye be woyi ɖe ŋugbewo doƒea, ŋugbe yi ke míate ŋu awɔ ɖe edzi, ŋugbe yiwo ke ne míte ŋu do ne Ghanatɔwo mava zu be nye fuflugba míele dodom ne mí Ghanatɔwoa, edze be woanɔ ŋugbe mawo tɔgbiwo do kple susu be tomefafa anɔ dukɔ me ne mí. Gakea míle mɔ kpɔm be next government na NDC dunyaʋliha Abe leke ko dukplɔla alo woƒe aflagatsɔla le gblɔa, woate ŋu awɔ ɖe eya kple bubu geɖewo dzi. Ke mlɔeba míese be Ghana's increasing mobile phone penetration creates more job for phone repairers. Eha nye nya ɖe yi ke do mo ɖa tsɔ gbɔ nenye be ekpɔ Ghana dukɔ me fifia, akpɔe be mobile phonewo ƒe asitsatsa ele dzi yim ale gbegbe. Amewo ƒe mobile phone zazãwoa ele gbɔsɔ ɖe edzi tso ŋkeke me yi ɖe ŋkeke me. Ale be nɔnɔme ya ɖee fia kɔtɛ be le míaƒe asitsanyawo ƒe akpa dzia, this is business news, le mía asitsanyawo ƒe akpa dzia, edze kɔtɛ be la, edɔwɔɖuiwo le vava ne mobile phone dzraɖolawo, repairers, ame ketɔwo ke dzra mobile phone ne wogblẽa, agbɔsɔsɔ ne mobile phone le dukɔ me kple woƒe vava kple amewo ƒe zazã ewɔe be edɔwɔɖua ele vava ne míaƒe mobile phone dzralawo kple edzraɖolawo katã. Eya nye nya yiwo ke do mo ɖa le egbe me. Mída akpe ne nɔvinɔviwo katã wɔ ɖeka kpli mí le Avenɔ TV ƒe kuɖagbe ƒe wɔna dzi, agbeŋdiwɔna dzi. Nɔvi aɖewo ɖo woƒe messages wo ɖa, madze agbagba be maxlẽ tsatsatsa to me. Gbãtɔa ele fiya tso Dada Bernice Agbenya dzi. Ebe good job yo akpe dada Bernice be eɖo ŋku mía dzi le akpa ma. Aƒetɔ Thomas. Ahe to ebe I'm enjoying your program yo akpe mía fo Thomas be wɔ ɖeka kple mí. Dada Bernice Agbenyadzi ega ƒo asi kpɔlu ne mí. Nana Yao Ruben ebe I love your show yo akpe mí da kpena ɖe eleke ko edze agba wɔ ɖeka kple mí eye ede dzesi nɔnɔmeawo be mí le agba ɖe sia ɖe dze be mía tutu míaƒe ʋenyawo ɖe ŋgɔgbea ele vevie. Godwin Gidisu ebe thank you for the good work that you are doing yo akpe Gideon Gidisu meka ɖe edzi be eya nye enya yiwo ke do mo ɖa ŋdi ya amewo ƒe gbedeasi yiwo kɔkɔ ɖo ɖe mía. Eyae nye ma. Ale be egbe ŋkeke ya meka ɖe edzi be enye ŋkeke tɔxɛ ɖe ne mía ame yiwo nye zi gbãtɔ míele Avenɔ TV kpɔ. Mí míese alo míekpɔ mía fo Kofi Atsu Agbetsise enɔ mía dome tɔxɛ ɖe ŋdia kple míaƒe lãmesẽ fefe wɔnawo yi ke nye sports. Ale be anye ŋugbedodo be eya kple bubu geɖewo anɔ mia gbɔ ɖom le kɔsiɖa me kple susu be miate ŋu anya nu yiwo ke le edzi yim. Eye míafo adzɔgbenyui hã awɔ ɖeka kple mí kple míaƒe nyadzɔdzɔwo abe leke ko mído ŋugbe ne mia nyadzɔdzɔwo anɔ vava tso ŋkeke me yi ɖe ŋkeke me. Ta tɔwò koe nye be na a subscribe dze agbagba ɖe sia ɖe be ya ami asi nɔvi aƒo aƒo abɔta ne nɔvi be a Avenɔ TV eva ɖoa enu nyuiwo sɔŋ ko he vɛ. Mi le mi agbagba ɖe sia ɖe dze mia tutu miaƒe eʋe nyawo ɖo ɖe ŋgɔ be wòate ŋu ade mia dzi abe dukɔwo ene. Ame bubu ɖeke mawɔe ne mi o ne mia ŋutɔ mi mekɔe de mia ɖokui me o. Eyata ko Avenɔ TV edee ɖokui me be yeadze agbagba ɖe sia ɖe mia tutu mia ʋe nyawo ɖe ŋgɔgbe. Ta ɖo ŋkui tso ŋdi ga enyia wɔna ya nɔ mia gbɔ le kɔsiɖa mewo. Eva kpe ɖo. Fiɖa vivisese ele dzi tika ŋutɔ le fiɖa gbe. Enye fiɖa vivisese ƒe wɔna vevi ɖe ke mía nɔvi yiwo ke di be yewoa alo hadzidzi doa dzidzɔ na wo. Wokpa ha gake womenya leke woawɔ woado bublu bublu na woa. Mige ɖe mía dzi le Avenɔ TV. Míaƒe kaƒodzesie nye 0555 716 212. Maka yɔe ke 0555 712 716 212 enye kaƒodzesie ate ŋu akɔ atsi aka kpli mí. Ne nye wòe nye hadzila, èdi be ne yeava dzi ha ne mí do do bobloe ƒe hadzidziwo ne yi awɔ video kpe etɔwo katã na woa, teƒe ɖeka ko ate ŋu ayie nye Avenɔ TV kpɔlixɔ me. Ge ɖe mía dzi, míle Adenta Aviation Runabout. Ate ŋu awɔ ɖeka kpli mí gbeawo tso gbe. Ŋkekeawo katã míaƒe xɔwo le ʋuʋu ɖi, dzoɖa va ɖo dzoɖa, míle dɔme tika ŋutɔ megbemakpɔmakpɔtɔe. Eya ta dze agbe ɖe sia ɖe be yeawɔ ɖeka kpli mí. Le Memleɖa ŋdi hã míehe gblɔna vo ƒe wɔnawo vɛ ne mi eye ke míaƒe party sɔwo NPP, NDC wo katã wova wokpe ɖe mía ŋu míwɔ eya kple bubu geɖewo ne mi le ŋdi kpa dzi. Le Kɔsiɖagbe ŋdia míekɔ dziƒomɔ wɔnawo vɛ ne mi. Míaƒe sɔfowo yiwo ke di be ne yewo ava akaka nyanyui la na dukɔwo to radio kple TV wo dzia, wɔ ɖeka kpli mí. Kaƒodzesie ke nye 0555 716 212 ko la, ne enye sɔfo, enye hadzila, ebe ne ava dzi ha ado bublu Mawu ƒe ŋkɔ le gowo katã mea, Avenɔ TV, míaƒe ʋɔtruwo le ʋuʋu ɖi. Akpe tɔxɛ be miewɔ ɖeka kpli mí le egbe tɔ hã dzi. Ŋkɔe nye Kɔmla Gbɔtsu. Mida akpe na míaƒe dɔmegã Aƒetɔ Seiram Agolosu, Festus Ashion kple etɔwo katã, Avenɔ Team-a, míbe Mawu neyra mi. Abɔkadrika, míanɔ ŋgɔgbe kpɔ ɖe nukae Mawu ate ŋu awɔ ne mi. Ŋkekea ƒe dzedze mídi na mi. Masa gure. Gure gure. Leke ne tsi megbe ŋu nya la. O masa mele kuku me ɖe dzi ŋgɔ le filling station. Be ma da mia fi ma va kɔ. Na me kɔ ko kere mie tso. Leke me gblɔ nu tso amidzraƒe ma ŋuti. Nye me gblɔ nu va fi ma wo tsaka na mia kple mɔmemiwo katã. Ta ne be adza mia va JK Public Transport Company Limited. Masa dzi ŋgɔ lia ko me dza mia le na. Eyi me gbɔgbɔ hafi le gaxɔ me ƒoƒo ɖe kotoku me. Wo ʋegbe dom wo le ɖa. Hɛ? Ke enya nyɔ aƒetɔ me nya gblɔm me ko ʋegbe dom le ɖa. Enya be ami mo dzedze ɖe engine ama ye mietsɔ gbe engine gbãtɔ ye me. Na le afɔ le wo ɖe afɔ ɖe me be seko bring the key. Tso safia ɖe ma. Oh! Master, I beg you. If I give you the key, hungry go catch me pass my pikin for house. I beg you. I beg Eya ta ne èdi be nànye ʋudɔwɔla le be yeƒe ʋu ƒe engine nedo dzigbɔ, va dze ami le JK Public Transport Company Limited. Woƒe amidɔ amidzraƒee ne Shelley ene le Akatsi dua me ŋutɔ kple xeya le Bypassa le emɔ ye yeato ɖaa. Fi ma ko nàte akpɔ ami gbagbewo le adze. Wometsakana woƒe ami kpe ɖa. Master Mercy. Okay. Mercy. Nyemagadze ŋgɔ ɖi anyigba. Miti le tanka nam sia. Honani anya file file tanka. Agoo, medo ago na mi. Ghana dukɔwo, medo ago na mi. Eʋawo, medo ago na mi. Ŋkɔnye nye Fosenyo Kukpata. Gbabɔ fifie ŋutɔ. Etsɔ wobe abranku, egbe wobe kɔmlaku. Ame ɖe agblɔ be, Ah, menye tsɔkoe kpɔ kɔmla zɔzɔ to fi va yi oa? Ame ɖe agblɔ be, menye tsɔkoe kpɔ abla wòzɔ to fi va yi oa? Eyawo katã ɖe, etso míaƒe ɖekematsɔleme le míaƒe lãmesẽyawo gbɔ. Tsitsiawo gblɔ be, Agbekaɖi legbea, ame ŋutɔe henɛ. Eya ta míehe lãmesẽyawo va Avenɔ TV. Mede mabia wò be, dɔléle ka le fu ɖem na wò? Edɔ gligbã ka le fu ɖem na wò? Menya o. Ne èdi be yeanya yiwo katã, nàkpɔ Avenɔ TV, elabena efie míaƒo nu tso dɔ vovovowo ŋu le. Edɔ abe diabetes si míeyɔna be suklidɔ alo be BP, blood pressure, míeyɔna be ʋusɔgbɔdɔ kple bubuawo. Ne èdi be yease yiwo katã, nàkpɔ Avenɔ TV le ga atɔ va se ɖe ga ade me. Akpe na mi.